Já, komið þið sæl og velkomin í hádegisviðtalið á Stöð 2. Það hefur verið mikil umræða svokallað ástand í miðborginni undanfarna daga og vikur og síðast í gærkvöldi var fjölmennu fundur haldinn í Ráðhúsi Reykjavíkur málefni miðborgarinnar þar sem að borgarstjóri og lögreglustjóri settu fram ákveðnar skoðanir og hingað er kominn oddviti Vinstri grænna í borgarstjórn Svandís Svavarsdóttir, velkomin. Takk. Byrjum aðeins á þessu bara á svona almennum nótum. Hvað finnst þér sjálfri ástandið svokallaða í miðborg Reykjavíkur? Finnst þér einhverja mikla breytingar hafa átt sér stað hér á undanförnum mánuðum eða misserum? Breytingarnar sem hafa fyrst og fremst átt sér stað eru þær að það farið að tala málin og það eru raun og veru stóru tíðindin í málinu. Það eru kannski ekki mikla breytingar á ástandinu innan gæsalappa vegna þess að það er fyrst og fremst snýst fyrst og fremst fólk sem er að skemmta sér í miðborginni og fer heim með bros á vöru, jafn brosandi og fórnir í bæ. Síðan þetta umrædda ástand sem að mér finnst vera spurningum hversu stórt eða hversu lítið tíðindin eru þau að lögreglustjóri fer fram og fer inn í umræðuna mjög aktíft, eða svo má segja, og miklu ákveðnar heldur við höfum séð áður manni, hans embætti gera. Manni fannst hann annast vera í hlutverki stjórnmálamanns að marka stefnuna í borginni. Þurfum við kannski að fara bara bandarísku leiðina og kjósa lögreglustjóra eins og aðra stjórnmálamenn? Þetta nú róttæk hugmynd hjá þér Heimir. Ég ekki alveg tilbúin að fara inn í þá umræðu á þessu stigi. En hins vegar þá held ég að það sé gott að aðilar sem að hafa svona stóra samfélagslega stöðu og mikið samfélagslega hlutverk eins og lögreglustjórinn að hann tali mjög skýrt og síðan þetta borgaryfirvalda að tala jafnskýrt og það hefur verið finnst mér kannski það sem hefur verið snúnara í málinu og þetta auðvitað alveg kjörinn vettvangur fyrir vinsældapólitíka gömlugerðinni bæði með og á móti þar að segja að það er ekki vinsælt til dæmis að tala að stytta opnunartímann. Það óvinsælt og þannig að sumir hafa skipað sér mjög hressilega í þá veru að það sé aftur hvarf til eitthvað sem að var og eitthvað sem að var verra í einhverjum skilningi. Mér finnst það að skoða opnunartímann. Mér finnst það og raunar að þá lögðum við Vinstri græn fram í borgarráði fyrirspurn 30. ágúst síðastliðinn það að við vildum sjá opnunartímareglur í höfuðborgum Norðurlandanna og opnunartímareglur í borgum að sambærilegri stærð. Ég meina við viljum bera okkur saman við þessar borgir. Við viljum hafa sambærilegan, glæsilegan kúltúr og þessar borgir. Það er náttúrulega nánast ekkert að gerast í borgum að sömu stærð í heiminum. Það er náttúrulega nánast steinduð borgir. Við erum náttúrulega að tala hér höfuðborg. Við erum að tala höfuðborg en við þurfum auðvitað að skoða hvort tveggja. Og við viljum bera okkur saman við París sem við viljum líka bera okkur saman við Árós eða Álaborg og hvort tveggja er eitthvað sem að við þurfum að skoða. Hálf sex ekkert heilug tala í þessu máli, það getur bara ekki verið það. Einhverju getur sagt, ég meina, okkur eru ekki bara með opið til átta, okkur eru ekki sólarhringsopnun á börum, okkur eru ekki bara 10-11 prógram á börunum allan sólarhringinn. Já, ég spyr. Og hins vegar þá segi ég, ekki full ástæða til þess að við sem að öxlum ábyrgðina á því að vera kjörnir fulltrúar, að við segjum, það er okkar hlutverk að allir geti notið sínu þessu umhverfi, þar segja bæði þeir sem að vilja njóta næturlífs og þeir sem að vilja búa í miðborginni. Það er fólk sem að býra á miðborgarsvæðinu og hefur valið þann lífsstíl. En er það ekki einmitt líka að það er að velja að vera ekki í svefnhverfi upp í Grafarholti eða það er kostur sem að fólk velur sér að vera í hringiðunni. Já, vissulega, en það er líka fólk sem er með börn. Ég meina við erum með skóla, við erum með Austurbæjarskóla í miðborginni. Við viljum ekki loka honum er það. Viljum við segja að miðborginni er bara að vera fyrir fólk sem vill djamma? Nú lítið skólahald á næturnar auðvitað en hérna. Já, en það eru börn sem að fara að sofa á kvöldin og vakna á morgnana og svo framvegis. En ég hins vegar á því að þessi sýnilega löggæsla sem að hefur verið vissulega aukin að hún sé til bóta. Fólk hefur verið að ræða það við mig að það sé ástæð til að fíkniefnalögregla sé sýnilegri og það hefur verið svona hennar háttur að fara meira huldu höfði innan gæsalappa eins og má segja. Tölum aðeins það. En hún má sjást meira, hundarnir mega sjást meira og svo framvegis. Tölum aðeins þetta, sko. Hvar liggur grensan? Sko, það er alltaf þegar ég heyri sko, öfluga lögreglu og hunda og svona þá svona, verður mér hugsa til hérna Þýskalands, hérna nasista. Sko, hvar liggur línan? Er eðlilegt að fíkniefnalögregla, óerðalögregla eða víkingasveit ganginn á skemmtistæðu leita á fólki sem eru að dansa er þá ekki jafnilegt að hún fari inn á segjum Holtið fari inn á Humarhúsið og leiti þar á fólki sem að situr þar að snæðingi hvar eigum að draga línu, á hún að fara inn í messur á hún að fara inn á vinnustæði á hún að fara inn í fristúsin og leita að fólki sem vinnu þar hvar viltu draga línu? Sko, nú var ég stödd á ágætu fundi með sem lögreglustjóri boðaði til og boðaði borgaryfirvöld til og eigendur veitinga og skemmtistaða niðri í miðborginni. Og það var ekki einasti eigandi þessara staða sem andmælti því að það væri þörf á meira
meiri sýnileika fíknefnalögreglunar inn á stöðunum. Máli er það að það er alveg sama hvað við erum með sýnilega löggæslu út á götunni, að bæði viðskipti og neysla fíknefna fer ekki fram út á götunni. Hún fer fram inn á stöðunum í skuggann. Hún fer líka fram bara í heimahúsum. Hún fer vissulega fram líka í heimahúsum, en allir þessir eigendur voru sammála því að þessi löggæsla þyrfti líka að vera sýnilegri. Og ég ekki að tala virk löggæsla þar sem þú ert beðinn að hneppa frá þér og sýna með hverri vösunum þínum. Ég að tala það að sýnileikin er forvörn í sjálfu sér. En það er það sem er talað þá kannski með sýnileika lögreglunar. Hún getur eflaust sést á margan hátt. Í Bretlandi var mikil umræða þetta fyrir nokkrum árum síðan og þá var talað jafnvel að vopna lögregluna þar meira. Aðrir voru þeirri skoðar hinn svona þessi þeir kalla hinn vinalega Bobby sem nú svona þessi gamaldags breski lögreglumaður með hjálminn að hann gengi meira og sæist meira ef við erum að þannig munur á að sína annars vegar að lögreglan sjáist bara hinn venjulega lögregla á lappinu annars vegar og hins vegar víkingasveitarmenn jafnvel tilbúnir í að snúa hvern einasta mann niður og Já, ég, það kemur örugglega þér ekkert óvart heimir að ég er manneskja vinsamlegra löggæslu og hægri öflun hafa nú verið sterkari í því að tala sérútbúna hérna víkingasveitarmenn og sérsveitarmenn og jafnvel vopnaburð og svo framvegis. Ég ekki talsmaður þess og mér finnst þetta ekki snúast það að búa til einhvers konar hernaðar eða átakasvæði í miðborginni hverja helgi. Heldur miklu frekar það að þetta snúast það að nærvera lögreglunar valdi því að okkur líður öllum betur og komi síður til átaka. Lögreglan hefur gagnrýni sem hefur verið náttúrulega þetta ekkert nýtt. Hefur verið að hún það séu bara settar upp myndavélar og svo sjáist þeir rúmt annars lagið á bíl framhjá. Það hefur lítið sést að henni gangandi lögreglu en nú kemur hún gangandi með víkingasveitamenn með sér og fíknefnamenn og gengur inn á skemmtistaði og leitar til þessum síðustu helgi á 100 manns. Finnst þér þetta svona geðfellt til þessu? Myndir þú vilja vera að dansa í nokkru stað og vera settur við vekk og leita á því bara því að lögreglunni finnst það hægt að gera það? Nei, mér finnst það ekki. Mér finnst það ekki geðfellt til þessu. Ég að tala heimur sýnileika. Ég fyrst og fremst að tala sýnileikan og auðvitað þetta alveg gríðarlega viðkvæmt mál og ég ekki talsmaður einhvers konar lögregluríkis á Íslandi eða slíkra hluta. En það einn hluti sem ég langar til að nefna hér. Að það ofbeldið, þegar við erum að ræða ofbeldi í miðborginni, að sýnilegt og virkt ofbeldi kemst alltaf út síður blaðana. En ofbeldi sem fer fram inni á heimilunum, sem er raun og veru alvarlegra viðfangsefni, af því að það er svoddan samfélagsmein og af því er töluvert, og við erum að tala að jafnvel fjórðungur kvenna verði fyrir ofbeldi inn á heimilum, það fer ekki útsíðurnar, það fer ekki í þessar fréttir það er ekki haldin miðborgarþing. Og þannig ef við ætlum að tala ofbeldi í stóru samhengi, þá verðum við að skoða það líka að því er varðar öryggi fólks inn á eigin heimilum. Nákvæmlega. Finnst þér vera lausn eins og lögreglustjórinn hefur nefnt að ja staðir sem væru þó opnir lengur heldur en til eins og hann nefndi 1 til 2 á nóttinni að þeir væru settir í jafnvel iðnaðarhverfin upp í Ármúla eða upp á Höfða er það lausn að fólk fari að barnir í bæ klukkan 1 eða 2 með leigubíl upp á Höfða eða inn í Skútuvog eða einhvers staðar og dansi þar til 6 og eru dætur okkar öruggar í iðnaðarhverfunum heldur en í miðbænum ég ekki viss það Ég satt að segja ekki þessum það. En hins vegar að þá finnst mér alveg greinilegt á framgöngu Stefáns Eiríkssonar sem að ég met mjög mikils að það er hans aðferð að segja hlutina skýrt og kalla eftir viðbrögðum. Þannig að ég held að þegar Stefán Eiríksson segir 2 að þá gætum við verið að lenda einhvers staðar á milli 2:30 og þegar hann segir úthverfi að þá er það til þess að kalla eftir því að við mótum okkur skoðun á málinu en verðum ekki bara í þessari vinsældapólitík sem gengur út á það að stíða ekki á neina tær. Reykjavíkurlistinu þetta markaði þessa stefna á sínum tíma hafa ákveðin opna tíma eftir ákveðnum svæðum í borginni, sums staðar má hafa opið svo lengi og annars staðar ekki. Þannig að það hérna hægt að breyta þessu svæði eitthvað. En þið, hinir kjörnu fulltrúar, sem eru til þess að marka stefnuna, þið hljótu þetta að ræða þessi mál í borgarstjórn og borgarráði en ekki taka tilskipunum á hana lögreglustjóra. Að sjálfsögðu, en rödd lögreglustjóra er þetta rödd líka inn á borð borgarráðs og borgarstjórnar. Ég bý til dæmis spennt eftir niðurstöðum úr þessari könnun sem ég bað að yrði gerð á stöðumála í öðrum höfuðborgum. Og það er líka gögn í málinu, það er eitt af því sem við þurfum að nota þegar við mótum okkur stefnu í þessu máli en það er mikilvægt að við öxlum ábyrgðina því að gera borgin okkar ennþá skemmtilegri heldur en hún er nú þegar. Já. Annars sem við höfum kannski réttu mínútu eftir það eru þetta varðbreytinga ávist með algjöru reykingabanni á veitingastöðum. Var gengið kannski aðeins og langt þar, hefði mátt gera ráð fyrir þjónustulausu reykrými innan dyra til þess að losa fólk við þessa gesti sem eru komnir út á götunar?
Ég ekki viss að það hefði verið leiðin, hins vegar þá held ég að það hefði verið rétt að koma til móts við það hversu ólíkt og mismunandi húsnæði, mismunandi veitingahúsa Sumir veitingastaðir hafa mjög góða aðstöðu til að sinna sínum reykjandi viðskiptavinum og önnur síðri og einhvers konar aðlögunar tími hefði verið ákjósanlegur af hendi bæði veitingastað eigenda og borgaryfirvalda. Mér fannst menn láta þess að þetta hefði komið bara algjörlega þeim í opna skjöldu sem að var síður en svo raunin. Einmitt, Svandís Svavarsdóttir, þakka þér kærlega fyrir komuna. Við skýrst og sett að fara á... Ég að fara á borgarstjórnarfund. Borgarstjórnarfund, því kannski ræði þessi mál þar. Þakka þér kærlega fyrir komuna. Takk mikið fyrir. Haldið þessu viðtalinu er lokið í dag. Verið sæl.